Di Solita, ini teh kenari. Jambi. Jambi. Terbang-terbang angin banyak, jadi nggak sempat berhenti. Ompung boru nama? Ompung ni. Jadi nggak sempat dia berhenti kalau Mas Ompung, Bapak Hani. Simanjamanja do tingki ni baenon. Berarti pengaruh juga gendang ini ya. Nggak ada gendang nggak? Kalau nggak salah. Mau bergendang terserah juga. Masih rame. Dipasuman ma jo nian antong manghuti. Kan panghution muna do songon. Iya. Anu, songon i, i, anu le. Olo, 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 olo. Iya, permain, permain mana? Odo hudoli. Odo hudoli. Odo hudoli. Kan adong do penekkon. Banyak emak. Ini akan itu boru i. Ini ada be, itu boru be. Tolak dope boru siap tangan. Itu ada dong boru siap tangan. Matua. Matua. Tolak na dong. Dia si maju juga anak tulang. Ada yang si pidolmu? Oh, ada, ada, ada. Oh. Sai di bagasan tangiang na mangolu hita, martangiang tu Amanta Debata, anggiat marhite dipatangkok ni mataniari on, tangkok ma angka parsaulian dohot hinadenggan tu sude nang pomparanna. Tingki on hupasahat hami tu hamu tulang nami, nantulang nami, laho paheheon saring-saring ni amang tua on, damang on, asa ipamasuk tu ruma-rumana. Jolo, jolo rampuna. Jolo rampuna. Olo. Ima, ima. Ndang songon on do, ima jolo pas. Ah, busok, busok. Oh, dos ma jujung, dos ma jujung. Ah, usi ma rampuna. Olo. Oh, si ma jujung. Iya. Ompung Marilu. Ayo, baca deh. Alani, alani. Hehe, ma tu. Hehe, hula-hula ta masuk asal lima ribu. Olo. Hehe, ma tulang. Pajan enak, pajan itu. Pajan enak. Ah, iya. Buka musuh. Jadi, ima. Tang. Mardalan ma, masuk ma. Mata air, tulang. Iya. Dari sana apa sudah, Bang? Olo. Dah, garong. Garong. Asa siat. Iatur ma, iatur. Oke, kan. Dia, ya, berangkat ala buti do, kan. Songon na biasa i toru. Iya. Ia biranga ma inang tua. Jalo, ulos i ito. Rapat dulu, iya. Rapat dulu, rapat. Alana rapat dulu di mana, Mang? Inanta i do, inanta i, sada, uding di gol. Uding di bisa mumi, iya. Rapat ma bara. Asa boi haduan tong masih geser ada ponong dua di manggeser haduan. Oh, ma, ya. Dang, sondo, sondo ma tong. Ai kan dua no ai no. Si 25 baru, Bu. Oh, do. Ya, biranga ma na borumu. Siapa muda tu? Sondo. Na, perbeda, in atas ma tu. Na belum semua menghadap. Nah, saya menghadap sondo. Keluar, Mang. Keluar, Mang. Ai paimaon nami dope hamu manjama i. Dang. Dang be. Dang. Atur hamu ma i. Lepas lelengku. Anggia tong ma i pimpin tulangta tangiangta asa bona hita tu mulak tu jabunta. Oke. Jadi songon i ma di hamu tulang nami. Nang hulahula nami pe. Raja nami, ala naung singkop ulaonta. Ditambahon, ima naung Patangkos saring-saring ni beremu dohot namborumu, ibotomu. Ma tung las rohanami, las rohanta saluhutna. Asa tu udut ni ulaonta. Asa borhat hita mulak tu bagasta, laos isi manguduti angka ulaon. Ba, di hamu hula-hulanami, di tulangnami, asa baen hamu ma tangiang panutup. Pasahat hami ma tu hamu. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. O Debata parasi roha na sumurung, mardongan puji-pujian do manatur di pasahat rohanami tu Ho, apalagi tingki on, ale Tuhan. Diboto Ho do na marsangkap hami. I ma di angka ianakhonnami na pasangaphon natuatuana, na marlumobi na mambahen tu baju na pir. Alani i ale Tuhan, mangido hami tu Ho. Iring-iring jala ramoti ma na hahipason di angka pinomparna. Siganjang umur, tarlumobi di angka pansarian, dohot tamba ni hajolmaon. Mandok mauliate godang dope hami tu Ho ale Tuhan, na marulak-ulak dope. Asa anggiat tu ari na naeng ro, tarlumobi di ari marsogot, patiur ma ari dohot langka. Tuhan, di na mangihut ibotonami na laho pamasukhon tu batu i ma ruma-rumana. Ndang na alani haboionnami ale Tuhan i, lomo ni roham do na marsangkap di angka pinomparna, tarlumobi laenami dohot angka ibotonami. Pasaut ma ale Tuhan, tarlumobi angka di pinomparna silas ni roha. Di siala ni i Tuhan, mangido hami tu Ho. Di angka na masa di ari saonari ale Tuhan, padao ma sian hami, tarlumobi keluarga dohot angka pinompar ni namborunami on. Mangido hami ale Tuhan, pardosa na godang do hami. Jolo sesa ma dosanami, asa unang tarambat angka pasu-pasu na laho pinasahatmu tu hami. Martangiang hami tu Ho ale Tuhan, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen.